Avuxeni va-view-i, valanguteri, vaseketeri va Xitatwala Productions mi ri na mina Sagwadi wa ka 85. Ya no na swi tiva ku ri khale hi nga boli khale ngopfu mara vonani sweswiwani ni vuye hi ndlela yin'wanyana ni ta ya mahlweni khale ni nga boli but sweswi hi ya emahlweni laha a hi yime kona. Ta va ni karhi ni mi tela na content yintshwa leyi hi nga busy hi yona hi nga ku xuteni na ku edit-a va nge hi yi vitanaka ku ri it's going local. Going local hi va hi karhi hi va hi interview-a na ku va hi twisisa like what we call ti-local artist vanhu lava va kwala localini that's why so hi yi name ku ri hi yona going local. So hi ta va hi karhi hi mi tisela yona probably next week. Hi ta va hi hetile with almost everything kumbexana ti-episodes letiya ta ku sungula sungula hi ta va hi hetile hi tona. Sweswiwani n'wina lexi mi nga xi endlaka ku va ri mi karhi mi share link ya channel mi byela na van'wanyana ku ri va subscribe mi tlhela mi follow-a Facebook page ya hina hi tsale Xitatwala Productions. Loko mo fika mi nghena ka Facebook kumbe ka mi search Xitatwala Productions yi ta huma laya and then mi fika mi thava like mi yi support-a. Leswi hi ndlela yi nga la loko mi karhi mi follow-a Facebook page ya hina mi va mi karhi mi kuma swo tala hi va hi karhi mi update ku va ri ku endleka yini nkarhi wun'wanyani hi va hi karhi hi host-a ti-competitions laha so swi kahle mi fika mi follow-a Facebook page ya hina Xitatwala Productions. Mi ta tshama mi ri na hina ku loko hi tshuka hi host ti-competitions leti mi va mi nga ta va mi ri na ku tsakela ka tona n'wina mi fika mi va na n'wina mi tikuma mi nghenelerile siku rin'wana mi nga va wa lucky mi tikuma mi winile. So hi follow-eni ka Facebook mi tlhela mi hi follow-a na kwala ka YouTube mi byela na van'wanyana va subscribe mi tlhela mi share na le ka Facebook yona yaliyani mi share mi like mi share haleni mi subscribe mi share leswaku van'wani na vona va kota ku ri va subscribe va tlhela va like le ka Facebook page. And then xa hetelela i ku va tiva leswi hi xavisa swikipa to support our channel na swin'wana na swin'wana Xitatwala Productions as a whole. Leswi n'wina mi swi endlaka i ku va mi contact-a hina eka 065 158 8646 kumbe mi ya ka Facebook page ya hina Xitatwala Productions ku na WhatsApp button yi vheta yi mi director straight yi mi yisa ka akhawunti ya hina ya ka WhatsApp. So swikipa leswi ku fana na lexi ni nga xi mbala laha hi swi xavisa hi 160 ntsena. Hi ndlela leyi u nga xi personalize ku fana na mina ni tsale ku ri Rushing to Olifantshoek lexiwani i brand leyi hina hi ngo lo yi endla. Rushing to Olifantshoek i brand leyi hi ngo lo yi endla. Why ni tirhisa Olifantshoek na Olifantshoek laha mina ni nga kona? So loko ku ri laha mina ni nga kona wena loko ku ri ku tshama ka Magoro, Ribungwani, Mahatlani, ka Maphata, Malamulele, Giyani, Tzaneen or wherever hambi ku ri Cape Town or Johannesburg, Bloemfontein wa hi byela hina hi yi susa Olifantshoek liyani hi yi tsalela ku Rushing to Bloemfontein. So wena lexi u xi endlaka ku hi byela ku u lava xikipa xi va njhani kumbe u nga xi personalize hi ndlela yin'wana. So a hi support-eni channel ya hina hi xava swikipa hi R160. Ni ta tlhela vuya kwalaya ku loko u lava ku order contact 065 158 8646 kumbe u comment-a kwala hansi ka video ta ku director kumbe u follow page ya hina eka Facebook Xitatwala Productions u nghena ka inbox kumbe u pressa WhatsApp button yi ta ku director straight to account. Inkomu ni khensa ngopfu. Let's keep subscribing.